Liyoñ ngéda. Bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le hiañgaa inyule ngéda Hilôlômbi i ta bé ngéda mut. Mut a mbégés bé ngeñ, a nhémle bé Hilôlômbi. Loñ i mbégés bé ngeñ, i nhol bé. Mbombog a nlama yoñ ngéda i yuuga bôt ba ba yé bobasôna i emble manjelek map inyu i yi mahol ma hiki mut, mbôô i hiki mut, ni mahoñol mana ba nyodi lijep. Mbombog a nlama ba mut mahol, jon u nok le mapôôda ma nyambal gwéha. Liyep li yé yom Hilôlômbi a ngwés bé. Jon a bi ti bôt ba kôba nkoñ ni lihat mu nkoñ u. Hilôlômbi a bi heg mut le a tehe Hilôlômbi a bi heg bé mut le a tehe nye a yé liyep. Hilôlômbi a ngwés le mut a ba ngwañ, hala wee a bana mbora, a bana bigwel moo. Ngwañ mut i yé mut Hilôlômbi a nsayap. Mut a nlama bana mban u ti pam libum li nyuñ, u mbôdôl bé liké i nlélém ngéda. U nla wo, u bana bé matam. I gwom u nje len, we nyen u nsal gwo. Manôgla ma nlama ba i ngim mbai. Jon u kal bañ le, Me nyi bé me i het mankéé a yé, tole Me ta bé me ntat mankéé. Di niñ bé ntôñ i ngim mambai, ndi ki maliga ma nlona nsañ, gwéha ni mahol. Mbombog a nlama kot bôt, a nlama unda bo njel mahol inyule di nyi bé le wañ i yé wañ i ta bé linyañ. Di nyi bé le hiki hégél Hilôlômbi nyen a nheg ho. Jon nôgla ndugi ni maasoñ nwaa u mbat Hilôlômbi le a tohol béé, le a hôla béé, a lona béé mahol. A unda njel i ngéda ni nyi nwéhlana béé ni béé, ni kenek woo ikédé woo, hala wee gwelna gwelna bileñ bi nyôl. I njel ini yon y'a boñ le mbai nan i tôde i lo nlénlélém ni loñ mee.